le coppie e le pacche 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 però quella sinistra è vado male vai via vado a perdere vado a perdere comunque eh? no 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 i nervi vado pfff vado a fare male il cane non ce la fanno più non ce la fanno più attenzione il blu molla sta per mollare eccolo eccolo il blu molla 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 attenzione il blu molla il blu molla c'è il blu molla il blu molle il blu molla